Salom man banta kerina, man bandu perpulungen i ja pe kam ringan. Tulang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin gia situasi COVID-19 enda, mari sipuji Tuhan arah kebaktian live streaming enda. I bas bena kebaktian mari dage sidengkehken momo perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, kebaktian keluarga secara online enggo erdalan alu mehuli man bandu senina tulang kami si ngikutisa, Tuhan si masu-masusa. I bas wari Minggu, tanggal 10 Mei 2020, GBKP Runggun Bandar Lampung ngelakoken pembagian bingkisen THR berupa sembako man turang seninanta warga RT 004 ras RT 005 i GBKP enda jam 12 WIB. Bage pe kebaktian minggu si lewat enggo terlaksana alu mehuli alu online. Man bandu senina turang kami si ngikuti kebaktian enda, Tuhan si masu-masu kam. Man ngawan perpulungen GBKP Bandar Lampung, iarapken kami gelah subscribe ntah pe follow akan media sosial GBKP Bandar Lampung. Bage pe man bandu senina ras tulang kami, Majelis Gereja GBKP Bandar Lampung ngataken bujur man bandu senina tulang kami si mereken persepuluhen bage pe pengataken bujur. Tuhan si masu-masu kam kerinana. Bage pe la lupa kami Majelis GBKP Bandar Lampung ngataken selamat ulang tahun man bandu senina tulang kami si i bas tanggal 10 Mei seh 16 Mei 2020. Tuhan si mereken kesehaten ras kejuah-juahen man bandu kerinana. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpediaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Katanta enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Mari ras tedis kita kerina, alu sipuji Tuhan arah Ende-enden 372 ayat 1 ras si peduaken. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embu suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah, o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Yesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende bas Kitab Ende-enden 239 ayat si pemena saja. Siendeken ende-enden si meriah man Tuhanta si enggo tubuh bas pelangkah, sabap patut nge kerina kita nembah man babana terang aru ras pe tuah. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ulanai ukur erberat. Tuhan Yesus me kap Rajanta. Perpulungen banci kam kundul. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal mulina Dibata. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah meranda, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah meranda, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo cidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi mataku guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta erkelang-kelangken temanta kami manusia, bage arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njaga doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Mari siakuken salah ras dosanta, radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden 436. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen banci kam kundul. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Kerina kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangku ku bas pusuhndu, janah kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas Dosanta enggo ialemi, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 425 ayat si pemena. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Perpulungen, banci kam kundul. Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Kitab Ulangen, bindu 31 ayat 14 seh 22. Kitab Ulangen, bindu 31 ayat 14 seh 22, bagenda katana. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nadingi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku, Tuhan Dibatana, lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda. Ajarken man bangsa Israel, maka enden-enden e jadi kesaksinku man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia. Isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu, e maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia, sebab genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e kai isuratken Musa ende-enden e janah iajarkenna man bangsa Israel. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita guna Kata Dibata. Jahwe, Bapa kami bas Tuhan Yesus Kristus, bujur kal ning kami, Tuhan, Kam Dibata kami si badia, si mulia, si erkuasa, si tetap mpebadiaken kami kerina perpulungenNdu, keluarga-keluarga kami pe enggo jadi badia. Puji sembah kami isehken kami man baNdu, Bapa Surga. Janah genduari ketadehen ate kami ku Kam la pernah erurakna, tapi ertambah-tambahna erkiteken situasi-situasi kami si erbanca kami sesak ndalani geluh enda. IpenahangiNdu kerina, Tuhan, arah kami ndengkehken KataNdu si badia. Pindo kami bereken Kam kepentaren man kami man kemahenNdu enda, gelah terpuji Kam, ermulia Kam arah KataNdu tama kesangapen man kami kerina anak-anakNdu. Bas Yesus Kristus kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta bas minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru, bas Kitap Ketangkasen bindu 12. Ayatna ayat 10 seh 17 alu tema kari Dibata ngkelini bangsaNa. Ketangkasen bindu 12 ayatna 10 seh 17, kuoge bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e, e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi. Enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna. Janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam. Janah merawa ia sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni. Iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, i ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakkenca. Tapi isampati doni e diberu e. Talang babah doni enda. Jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Terjeng i jenda kata Dibata enda, mejuah-juah man banta kerina. Salom. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus. Situasi bas kitab Ketangkasen Wahyu enda, enda sada situasi adi aku ngatakenca. Sulit situasinta enda genduari. Banci jadi seh 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, tapi lebih sulit situasi si lit i bas Ketangkasen bas kitab Wahyu si jadi khotbahta enda. Engkai maka sulit, senina turang? Erkite-kiteken pergumulen, permasalahen, problema si nihadapi perpulungen tupung e labo hanya sebuah virus si ganas, tapi pikiren-pikiren si ganas, kekuasaan-kekuasaan si jahat, tirani-tirani besi, bage pe ras antek-antekna kerina si berupaya menghangusken, membabak belurken perpulungen si nterem bas tupung paksa si e. Rasul Johanes senina turang ibuang ku Pulau Patmos, pulau si igelari tanpa kehidupan. Ise si bengket ku je lanai mbera mulih nggeluh-nggeluh, enda lebe sada. E maka bas situasi si bagenda rupa senina turang si idah sada pengenehenen, sada wahyu, sada visi bas Dibata nari ku Johanes. Maka kepeken situasi kehidupen ndai tuhu-tuhu Dibata mengambil alih, Dibata mereken setitik terang bas pergumulen kebangsan enda. Ibereken sebuah penglihatan, gambar-gambar, visi, simbol-simbol, password-password si membingungken. Mpetetap ukur perpulungen, mpetetap ukur si jadi alamat perbeben enda. Engkai maka penuh dengan simbol-simbol, senina turang? Erkiteken wahyu si itulisken, si icidahken Dibata enda akan keluar menyeberang dari Pulau Patmos, e iseleksi kerina. Pas begi pabean, kai pe Jawa Jakarta nari barang-barang harus diseleksi oleh petugas aparatur. Gelah adi ioge penguasa-penguasa Romawi tupung e, la terogena, la terbacana, jadi bebas keluar. Bagem Dibata menunjukken sebuah kuasa bas situasi si paling sulit enda. Sebab Kaisar Domitianus tupung e, senina turang, menganggap dirina, memposisiken dirina sebagai Dibata, sebagai dewa si wajib isembah perpulungen kalak Kristen. Teologianta berbicara, dogmanta berbicara, yang layak disembah itu hanya Tuhan Yesus Kristus. Uga hebatna jelma enda, kekuasaanna, senina turang, ia la layak, sebab ia tetap makhluk. La nggit perpulungen e, dia punya prinsip. Geluh enda jelma si la lit prinsipna lanai banci bertahan dekah. Kai pe bas geluh enda kita harus punya prinsip. E maka anak-anakta punya prinsip, ula ita megelut. Kita punya prinsip, ula megelut kalak. Sebab identitasta genduari perpulungen ni Tuhan adalah sebuah prinsip, em si idalanken perpulungen tupung e. E maka idahna bas gambaren ndai terjadi sebuah perang besar i sorga. Perang e perpulungen. perpulungen Tuhan la i doni enda. La perang e melawan sebuah situasi kematian, maut, virus corona enda, tapi perang e terjadi di surga. Bayangken di surga terjadi peperangan antara seorang perempuan dan naga. Perempuan yang lagi mengandung. Naga dengan kepala tujuh, dengan tujuh tanduk. Bayangken senina turang. Sada saja tanduk e man hadapen pe mbiar kita. Benteng. Kerbo. Adi tandukna dua megegeh ka, e pe ita mbiar. Enda pitu tandukna, 10. Takalna senina turang lit pitu, tandukna 10. Sada saja takal jelma enda pe enggo ngeri man hadapen. Itu kepala itu berbicara tentang sebuah pikiran, kecerdasan, dan keluarbiasaan. Naga si jadi imbang diberu enda 10 takalna. Dua orang saja berdiskusi banci brilian keputusanna. 10 kondisina senina turang. E ngatakenca maka musuh si man lawanen diberu perempuan ini adalah musuh yang sungguh sangat cerdas. Em iblis e, kuasa kehancuran, kuasa destruktif. Tapi ula lupa, maka kepeken diberu ndai pe siidah sungguh sangat luar biasa kuasa kemuliaan si ibereken Dibata man bana. Di samping penderitanna senina turang, di balik penderitaan keluh kesahnya dia mau melahirkan dan berteriak-teriak kesakitan. E situasina. Tapi ingat bahwa ternyata perempuan itu berselimutkan cahaya yang amat terang, e sebuah kemuliaan. Mahkotana mahkota matahari. Kakinya yang menjadi pijakenna senina turang itu adalah bulan. Bulan saja kita berbicara mimpi. Banyak tokoh-tokoh di dunia ini bermimpi bulan menjadi pemimpin hebat di dunia, mimpi saja ngenca. Lihat Yusuf dengan saudaranya yang 11, hanya mimpi bulan menjadi perdana menteri di Mesir. E maka sidah situhuna kal diberu ndai pe di samping dia mengalami kesakitan, menderita keluh kesah, berteriak-teriak yang sungguh tiada tertahankan. Jelas kal ada kemuliaan mahkota matahari, itu lambang kekuasaan, masa depan, lambang kesuksesan bas hidup ini. Berhadapan. Bulan itu juga berlambangkan senina turang keindahan. Jadi situhuna, perempuan enda ras kuasa naga enda seri hebatna, tapi satu membedakan perempuan yang berkeluh kesah ini, ini bersimbol kemuliaan dan keindahan. Naga ndai itu bersimbol kejahatan dan kegelapan. Enca mbedakenca, lang hebat kerina e. Bayangken senina turang pitu takalna 10 tandukna, cerdas e, iblis enda. Tapi la lit kemuliaan, la lit bulan bas ia. Yang ada di mana dia ada kehancuran, di mana dia ada penyakit, di mana dia ada kematian, di mana dia ada air mata kesedihan. Tapi bulan ndai melambangkan keindahan, di mana dia yang jelek itu menjadi indah. Di mana dia hadir yang sesak itu menjadi pelot. Di mana dia hadir yang lemah menjadi kuat. Di mana dia hadir yang sudah mulai putus asa menjadi semangat asa dan harapannya. Enca mbedakenca. Erkiteken si e senina turang, ise kin perempuan enda? Siapakah perempuan diberu e? Kalau aku melihat bahwa perempuan diberu e adalah umat pilihan Allah yang selalu diperlakukan, diancam, diteror, dibuat menjadi takut, dibuat menjadi sakit dan mati. Itulah umat Allah, pilihan Allah, itulah gereja, itulah aku dan kam, kita kerina. Uga itu terlalu lemah. Apa itu virus? Ninta. Jangan seperti ini. Ini tindakan yang tidak bisa dipertanggungjawabkan secara iman. Menyerah pe lang. La terpertanggungjawabken. Sebab mengapa, saudara-saudara, kita dalam kehidupan kita berjuang untuk menghanguskan, memutuskan mata rantai maut virus enda? Dengan cara-cara bahu-membahu. Adi sinin bas Galatia bindu 6 ayat 2. Sisampat-sampatenlah kam baba-baban geluh enda. Ertina, di samping gereja saling bahu-membahu secara ekonomi, gereja itu membuat ketahanan rohani, ketahanan mental, spiritualitas itu tanggung jawab gereja. Ketahanan ekonomi juga iya. Ketahanan pangan juga iya. Gereja di Manado, anak KAKR, membuka celengan, membuka tabungan pekatna secara bersamaan, senina turang tukurna telor berekenna man panti asuhan. Bahu-membahu. Berapalah harga telor? Tapi ketika itu anak sebuah gereja itu membuka tabungan celengan mereka. Banci ton-ton telor e. Dinaruh. Dia berikan ini kepada orang yang sangat membutuhkan dalam hidup. Itu sangat sungguh luar biasa dan sungguh imani dalam hidup. Di samping si senina turang, gereja tidak cukup lagi hanya untuk bersama menderita dengan orang menderita. Tapi gereja hidup harus dengan memutus mata rantai penyebab penderitaan enda. Kita je, kalau boleh jangan sampai warga gereja menjadi sabab musabab keprihatinan enda. Kuakap enggo siangka e, bas kita nari ka virus e kita ka itularken. Lanai nampati menderita ngenca, tapi apa yang membuat menderita putuskan. Ikuti aturan pemerintah. Oleh karena itu, senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, yang ketiga, menghindar. Ini sebuah sikap pemerintah. Uga Dibata ngkelini kita. Yesus kenca ope lenga nangkih ku surga, berekenna pedah man ajar-ajar, 10 wari kam cebuni i rumah. Jangan lakukan apa pun. Padahal Yesus bangkit dan naik ke sorga itu sudah cukup menjadi murid-murid untuk keluar mewartakan keselamatan. Tapi Yesus ngataken, "Jangan ke mana pun. I rumah saja kam 10 wari enda." Menghindar bukan berarti menyerah, bukan berarti menyerang. Perkiraan perpulungen ni Tuhan, virus enda genduari akan berakhir grafik turunnya awal Juni. Adi penelitian luar negeri menyatakan ini bisa sampai Agustus dan Oktober. Adi banci tugasta enda menurunken grafik enda. Jangan sampai berkepanjangan. Erkite-kiteken si Yesus menyuruh murid-muridnya, "10 hari i rumah saja kam, ula uga apa pe," berarti kasihilah nyawandu. Adi paksakenndu sebelum 10 hari keluar itu, kamu tidak menyayangi nyawamu, em isina. E maka perpulungen Tuhan, ise ge anak si ilahirken perempuan enda? Si ilahirkenna e me Mesias, Anak Domba Allah. Ingat bahwa proses rekonsiliasi, proses penyelamatan, proses perdamaian itu tebusannya darah Anak Domba Allah. Darah ndai adalah simbol urat nadi dan nyawa itu sendiri. Itulah anak yang lahir itu. Me Yesus Mesias. E maka erkiteken si ka sidah. Maka kenca enggo menang anak ndai italukenna kuasa naga si sungguh sangat cerdas, tapi tugasna menghancurken umat Tuhan. Ada suara nyaring di sorga. Bernyanyi rende. Suara nyaring ndai senina turang mengatakan sekarang telah tiba masa keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita. Sekarang, kini, dan di sini. Bukan nanti, bukan mimpi, bukan khayalan, bukan fantasi. Tapi sekarang genduari. Ise si rende e? Malaikat-malaikat Tuhan. Nyanyian pujian itu adalah nyanyian kemenangan. Mengapa memuji Tuhan? Karena menang. Mengapa bersukacita? Karena menang. Mengapa bernyanyi? Karena menang. Karena sukses, karena beruntung, dan sebagainya. Oleh karena itu, motif bernyanyi, "Pujilah Tuhan, endekenlah enden pujin man Tuhan," erkiteken kita enggo menang. Ula pedah timai kari berakhir virus enda nina pemerintah. Langa berakhir pe kita enggo menang. Kita harus mengambil sebuah komitmen yang seperti ini. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus. Di masa-masa krisis genduari enda, ingat. Ntah tajam cakapndu. Jangan sampai krisis belum berakhir, kita sudah berakhir. Langa ngadi virus enda kita enggo leben ngadi. E tanggung jawabta kerina e. Adi banci ngadi virus enda kita tetap berlanjut ibarat film ndai. 70 tahun lagi film kita saban hari berlangsung terus. Enggo lewat separuh masa pandemi enda si lewati, gagal kita kari terakhir ini, itu jangan. Bagaimanapun juga bahwa ternyata apapun dilakukan oleh gereja, apapun dilakukan oleh pemerintah dan semua aparatur, itu akan sama dengan belajar sepeda. Teori bisa dilakukan oleh ahli, tapi kita sendiri mengambil keputusan. Penting bahayana pemerintah, tapi keputusan sama kita. Perpulungen Tuhan perlu ketahanan. Nai 1940, kem konsentrasi Jerman imasukkan sekelompok orang Jahudi untuk dibinasakan ke kamar gas, ruang gas. Situhuna, gasah ndai nina penelitian, nina orang-orang yang ditangkap oleh sekutu, pelaku-pelaku Hitler enda, prajuritna, hanya 5 menit limitna. Pertahananna 5 menit. Imasukken ku si ndai kerina senina turang, langa seh 5 menit enggo mate kerina. Bayangkan kalau mereka tahu dan bisa melakukan sebuah upaya lewat 5 menit bernapas. La lit. E maka dalam tempo 6 menit reh pasukan sekutu membebaskan, buka kem gas ndai, kerina mate. 5 menit pe la tahan, e perlu ketahananta. Tugasta genduari, uga enda, maka kita menimbulkan daya tahan masyarakat perpulungen kerina. Uga maka ia tahan. Lanai merananken e rugi kari aku. La kap aku ngalo bas si bagede. Adi banci senina turang, bas enda saatna aku bisa memberi. Bas enda saatna aku bisa menguatkan mereka. Jangan lagi dulu tanya bagi yang lebih berkat Tuhan bas geluh enda, kai banci kualoken, kai banci kubereken. Niscaya ini semua menjadi sebuah nyanyian pujian bagi kita. Bukan hanya dengan bernyanyi menyenangkan jiwa, menyenangkan kita, orang lain. Tapi perbuatan-perbuatan kasih yang seperti ini lebih daripada sebuah lagu pujian. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, bujur ning kami enggo begiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda, Tuhan, gelah i bas situasi paling sulit kami genduari enda, Sada senjata kami si la pernah mengalami kesuliten e me ende-enden pujin ngataken bujur ermeriah ukur kempak Kam. Sebab mbelin kuasaNdu, mbelin keleng ateNdu, si mpetetap ukur kami banci bertahan i bas situasi kami si enggo mulai labil. Petetap jingkang kami, ukur kami, kelini kami, Tuhan, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, sibegiken video sound enda, pointer-pointer khotbah sibegiken kita enda, Tuhan masu-masu kita kerina. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Senina turang, mari ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta lah. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-uda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Genduari seh me paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas nina bas Roma bindu 12 ayat 1 seh, Roma bindu 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku maluk si rukur. Paksa siendesken persembahen enda, sipuji Tuhan i bas Kitap Ende-enden 302 ayat 1. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Ertoto kita guna persembahen ras siapaan. Bapa kami bas Tuhan Yesus Kristus, bujur kal ning kami, Tuhan, ibereken Kam kesempaten man kami guna banci iinget kami Kam, ipemuliaken, ipebadiaken kami Kam arah persembahen kami. Kerina si enda, Tuhan, kiniliten kami, kula tendi kami, reh bas perkuah ateNdu nari. E maka meriah ukur kami mpemuliaken Kam arah persembahen kami, meteruh ukur kami mindo man baNdu. Aloken Kam persembahen kami enda, Bapa, jadi mehuli, merim, ras ngena iakap Kam. Tole pasu-pasu kami, gelah tetap sangap kami bas kerina si idahiken kami. Simpar kiniliten kami. Bas situasi kami, ula kal kami kekurangen, Bapa. I bas paksa enda ertoto kami khusus ku Kam. Pergumulen bencana nasional kami, doni enda pe, si berperang, si sada kata kami, musuh utama kami genduari enda e me virus corona enda. Adi la pasu-pasu Kam perjuangen kami, Tuhan, latihna nge ngenca bas kami, ulihna labo asa kai. E maka mindo kami perkuah ate Tuhan. Sampati kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu berhasil kami. Kerina krisis-krisis si sulit kal genduari enda, bahan maka enda jadi batu loncatan man kami kerina. Menang kami bas gelar Tuhan. Kerina kami la erndobahen pusat nari seh ku daerah. Seri pengidah kami genduari enda kerna situasi enda, Bapa. Amin gia bas mbue hal, seh kal buena terlepas bas pusuh diri kami. Lanai banci kami keteremen, lanai banci kami muji Kam, lanai banci kami jumpa, kai pe aktivitas. Tapi tek kami, Tuhan, enda sada masa si ipindo Kam man kami gelah banci kami bertahan untuk kehidupan masa depan. Ula kami abai, inget kami, Tuhan. Kerina si enggo jadi korban bas virus enda pe, kelengi kami, ya Bapa. Bage pe ertoto kami, keluarga kami, si la ras kami, si ndauh ras kami, si ras kami pe. TatapNdu kami, Tuhan, bas perkuah ateNdu. Ise nari si engkelengi kami si kata tuhu adi la Kam, Bapa? E maka, Tuhan, si la terukuri kami kerna situasi kami enda. Bagelah reh pasu-pasu mbelin Surga nari, la ka terukuri kami belinen pe. Tuhan, kerina pegawai si lit bas garda depan, si mempertaruhken nyawa ras kerina untuk memberi kehidupan, sampati Kam mejuah-juah. PerpulungenNdu si kekurangen, Tuhan, bereken jalan keluar. Ula megendek ukur kami. Megedanglah pusuh kami ernalem man baNdu. Sampati perpulungenNdu si lit bas keadaan sakit, sehat ia. Si lit ketedehen ate la banci tersehi ketedehen ate bas mbue sisi, Tuhan, bas paksana. RapelNdu kerina enda jadi kesangapen. Si ngendesken persembahen persepuluhen, bagin persepuluhen ras si ukur sangap tetap ia. Si erulang tahun sada minggu enda pe sangap kiniulin bereken Kam. Bagenda me dage ning kami, Tuhan, kelengi Kam kami tetap, begiken Kam toto siapat kami, sebab enda endesken kami bas Tuhan Yesus, pematang tuah, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita tedis, siakhiri me kebaktin enda. Seh kita ku perpadanen man Dibata alu responsoria. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken tetap ngenanami kiniulinNdu. Jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Mari sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden 463 ayatna ayat 1. Kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang, kita enggo menang i bas Kristus Tuhan. Kita nggeluh, sidat me kemenangen. Ertoto kita bagi ajari Tuhan, kempak kita ninta la ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i durus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, saksikenlah kiniulin Dibata dingen pakeken geluhndu mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam siang, ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 I ujung kebaktian enda, mari sikataken bujur man Tuhan alu saat teduh, saat teduh sibenaken.